إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Ма йоккха дакъазалла ю-кх АллахӀ Дела хьехаварх, АллахӀ Далла Ӏибадат дарх шайн дегнаш дакъаделла болчарна. ДӀадаханчу хӀутбангахь вай дийца долийна дог дакъадалар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай, дегнаш кӀаддойла вай, бусалба вежарий. Вай дегнаш дакъадаларе бахьанаш, уьш дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Дог дакъаделла хила волуш волу стаг иза АллахӀан чӀогӀа генахь ву иза, АллахӀан беркаташех чӀогӀа гена ву иза, АллахӀан къинхетамах гена ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله», Дела хьехавар доцург кхидолуш долу къамел, эрна долуш долу къамел дукха ма делаш. «فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله», Дела хьехавар доцург кхидолуш долу, эрна долуш долу къамел, и дукха даро, «قسوة للقلب», дог дакъадо шуна цо. «وإن أبعد القلوب عن الله القلب القاسي». АллахӀан уггар генахь долу дог ду хьуна, и декъа хила долуш долу дог, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дог декъа хилар, цуьнан маьӀна галдоккхуш, и хӀун дог ду хьуна аьлча, Делан амран жоп ца луш дерг ду иза. Дала хӀара боху хьуна аьллачу хенахь, цунна муьтӀахь ца хуьлуш долу дог ду иза. «ولا تعود إليه بالتوبة والإنابة». Дохко валарца Далла тӀедоьрзуш дац и дог. Шен Ӏесаллехь дӀадаха лаьа цунна, шен синкъерамашкахь дӀадаха лаьа иза дагана. АллахӀан муьтӀахь хилар, АллахӀан хьалха хьастадалар, и ца деза цунна. «وهي القلوب التي لا تدرك الخير». Иштта дегнаш ду и дакъаделла дегнаш, цхьа а диканна тӀекхуьуш дац уьш. «وإذا أدركه», и дика ша тӀекхиъча а, «لا تفعله», и диканаш деш дац иза. «ليس فيها لين», кӀадал яц, «ولا رحمة», къинхетам бац, «ولا خشوع», Делах кхерар дац цу дег чохь. «ولا تقبل الموعظة», хьехам тӀе а ца оьцу цо, хьехаме а ца догӀу и дог. «ولا يخاف العقوبة», Делан Ӏазабах кхера а лой, духу а ца долу иза. «ولا يرحم من يستحق الرحمة», ша къинхетам бан хьакъ волчунна къинхетам а ца бо иза даг. Ва боккха боху бу иза, бусалба вежарий. Вай дийца долийра хьалхара бахьана. Иза хӀун ду элира вай? «التكاسل في أداء العبادات». АллахӀ Далла Ӏибадаташ даргахь вай мало яр ду элира вай. «والتثاقل أدائها», уьш кхочушдан вайн Ӏибадаташ даздалар ду элира вай. И ша дерриге а вайгахь долуш ду тахана. Тахана вайгахь долуш ду иза, тӀеэца еза, бакъо тӀеэца еза, бусалба вежарий. Ӏибадатан даздела вай. Ӏибадатан мало йина вай, кӀадо йо вай. КӀадо бохург хӀун ду? Ӏибадатан тӀеххьаьлла ца хилар хӀун ду? Ӏибадатан воьдучун дог ца догӀуш вахар хӀун ду? Иза дер ду хьуна. Я Ӏилма, иза Ӏибадатан дозалла хьайна девзинчул тӀаьхьа, иза Ӏибадатан ахь сихо ца яр ду хьуна. И Ӏибадат дечу хенахь, и Ӏибадат ма дика ду хӀара хан тӀекхаьчна, хӀара Ӏибадат ду хан тӀекхаьчна аьлла, цуьнан хьо синкъерам, самукъана царна хьо цунна тӀе ца вахар ду хьуна. Вай элира, масийтта дакъа ду Ӏибадатангахь кӀадо яр, Ӏибадатангахь мало яр, Ӏибадат хьуна даздалар, иза масийтта декъе ду элира вай. Хьалхара дакъа, иза муьлхарг ду хьуна аьлча, массо а Ӏибадаташкахь мало еш ву хьо. Цхьа а Ӏибадат дан дог догӀуш вац хьо. Дерриг Ӏибадат ду хьуна деза. Кхин тӀе и Ӏибадат дезаш вац хьо, и Ӏибадат деш болу нах безаш вац хьо, эцу Ӏибадат деш болчу нахана сий тӀе кхийдаш ву хьо, цара беш хила болуш болу кхайкхам е безаш вац хьо. вай Дела вазварна, вайна юкъахь иштта нах бан ма бу. وهذا حال المنافقين. И хьал мунафикъийн хьал ду иза. И Ӏибадат дезаш вац иза. И Ӏибадат ша дахь а, делахь цо Ӏибадат ца дахь, я юкъахь цхьа ламаз ца дахь, я хӀунда хьо юкъа нисвелла, со хӀара марха сийна ца кхабахь. Хьо юкъахь со къайдалла хир ю, со гучувер ву, со билгалвер ву, сан даг чохь дерг гучудер ду аьлла, дӀалелаш ву иза. Иштта и валахь, и Ӏибадат дезаш вацахь, и Ӏибадат дийраш дезаш вацахь, бакъонна кхайкхош хила болуш болу нах безаш и вацахь, хӀара дин и дезаш вацахь, и ву мунафикъ. Мунафикъ ву иза, мунафикъалла ю цуьнгахь. فإنهم أشد الناس كسلا ونفورا. Бакъдолуш и мунафикъинаш бу уггаре чӀогӀа, эцу Ӏибадатах бовдуш бу уьш, я Ӏибадат уггар дазлуш берш бу уьш, эцу Ӏибадатах уггар дог ца дохуш берш бу уьш. АллахӀ Дала церан хьал билгалдоккхуш: وإذا قاموا إلى الصلاة, ламазана уьш дӀахӀуьттучу хенахь, муха хӀуьттуш? Ма дика ду-кх ламаз хан тӀекхаьчна. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца-м ламаз дийр дара аьлла хӀуьттуш ламазана. Мунафикъийн хьал дуьйцуш ву Дела. ХӀан-хӀа. قاموا كسالى, уьш ламазана хӀуьтту хьуна, мало еш хӀуьттуш. Пайхамар волу заманахь болу мунафикъинаш бу уьш. Оцу хенахь царна юкъахь ламаз ца дича, шайн корта охьатосуьйтун йолу дела. Тахана мунафикъинаш-м бусалба нахах бешаш бац, шаьш ламаз ца дой хоуьйту цара, шайна дин ца дезий хоуьйту цара, шайна азан гӀовгӀа ца езий хоуьйту цара, хьехам бина шайна ца безий хоуьйту цара, церан сий тӀе а кхийдаш тахана, оьхьаза дӀалелаш бу мунафикъин. ХӀунда бу? Абу Бакрар, Ӏумарар, Ӏалияр, Ӏусманар боцу дела. И тайпа къонахой корташ охьатийса, къонахой тахана боцу дела, шайн маьрша дӀалелаш бу уьш. ХӀокху буьйцуш-м пайхамар волу заманахь болуш болу мунафикъинаш бу. يراءون الناس, нахана рияъ деш, до цара шаьш деш долу, кӀеззиг долуш долу Ӏибадат. ولا يذكرون الله إلا قليلا, кӀеззиг бен Дела хьаха а ца во цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъанах лардойла вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала жоьжахатен чохь уггар бухахь хир бу уьш аьлла. АллахӀ Дала кафиршалла, мушрикиншалла ца безна уьш. ХӀунда аьлча и бакъон тӀехь болуш болу нахана юккъе гӀулла лелаш бу уьш, и бакъо дӀаюьйцучу нахе уьзуш хезаш бу уьш. ХӀетте а царна юккъе дӀа а левча хьуна, шайн даг чохь йолуш йолу боьха куфралла хьулйина лелаш болу де АллахӀ кхин сийсаз бу уьш. АллахӀ кхин чӀогӀа ца безна уьш. Цундела Ӏазаб кхин сов хир ду церан. И хьалхара дакъа дара мало яр, Ӏибадатан мало яр, Ӏибадатан кӀадо яр, дог ца дар. АллахӀ Ӏалашдойла вай цунах. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, шолгӀа дакъа. Иза Ӏибадатан дог дохуш-м вац хьо. Ӏибадатан, и Ӏибадатан мало йо ахь, кӀадо йо ахь, карх ца долу хьан, делахь а Ӏибадат дезаш ву хьо, Ӏибадат дан лаьаш ву хьо. И Ӏибадат эхь ца дан даг чохь цхьа бала бу хьуна, гӀайгӀа ю хьуна. Цуьнан даг чохь цхьа жима серло ю иза. Ийман цхьа серло ю цуьнгахь. Делахь а, иштта воллушехь а, цкъа а иза Ӏибадатан тӀе а вирзина, шен хьал нис ца деш, иштта дӀалелаш ву иза. Иза дуьххьарлерчу декъана мунафикъийн хьеланна гена вац иза. Уллехь лаьтташ ву иза, кхераме бу цуьнан. Эцу хьолехь дӀакхалхахь а, дакъаза вала кхерам болуш, ша дӀакхалхачу замангахь а, дакъаза тӀаьхьа йолуш дӀакхалха боху кхерам болуш адам ду иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. ХӀара Ӏибадат ца дезарх а, хӀара Ӏибадат даздаларх а, хӀара Ӏибадат деш хила болуш болу нах ца безарх а. وهذا حال كثير من المسلمين الذين يصابون بهذا الداء. Тахана вай замангахь дуккха а болчу бусалба нахана кхетта цамгар ю хӀара. Ӏибадат деза а деза, Ӏибадат дан дезий хаьа, делахь Ӏибадат деш вац, карах долуш вац, цхьа а хӀума далуш вац. Дукхах болчу бусалба нехан хьал ду иза. ХӀара иштта дацахьара-м, вай маьждигаш хьаладузур ма дарий. Тахана ахь мало ца яхьара, тахана ахь эцу Ӏибадатан кӀадо ца яхьара, и Ӏибадат тахана хьуна даза ца лахьара, ахь хьайн чалх хьала а гӀаттийна, хьуьйла ламазе хьаяьлла хир ма яра. Тахана хьо ма ву вуьйцург, тахана вай ма ду вай хьо дуьйцург. Вай вешан дуьйцуш ду вай, вай гӀийла хьал ду вай дуьйцург. АллахӀ Дала дикачу агӀор хуьйцийла вай, хьераш вай бусалба вежарий. Я хьалле дакъа иза ду хьуна, цхьадолу Ӏибадаташкахь мало йо цо, цхьадолу Ӏибадаташкахь, я цхьа наггахь долуш долчу Ӏибадатангахь, и цхьа кӀадлой, цхьа кӀордийна санна, иштта хьал догӀу цуьнга, делахь а, даиманна хуьлуш дац цуьнан хьал. Наггахь иштта цхьа Ӏибадатангахь жима кӀадлой, иштта цхьа бахьана хӀуттий, жима юкъара волий хӀума нисло цуьнан. Делахь даиманна иштта ца вуьйла иза. Сиха юхаверза иза, сиха юха тӀеверза иза, шен Ӏибадатанга хьан вогӀу иза. Ша эца юкъара ваьллачу метте, эца замангахь, я Ӏесалле вахана а вац иза. Ӏесалле дан вахана а вац иза, делахь ша дечу Ӏибадатангахь, и Ӏибадат дезаш ву иза, Ӏибадат деш ву иза, делахь цхьа наггахь жима, цхьа кӀеззиг хан йогӀу, эца Ӏибадат жима дазло цуьнан. Оьцунах амма цхьа а кӀелхьарваьлла вац. Иза адамегахь долу хьал ду иза, муьлххачу адамегахь, цӀеначу адамегахь, цӀена бусалба стагегахь хуьлуш хьал ду иза. Наггахь кӀадло, наггахь жима кӀадло я вуьсуш хуьлу, цхьа цуман юкъара волуш хуьлу, делахь а, дӀа ца хеда иза. ДӀа ца хеда иза, ша юкъара ваьллачу хенахь, я Ӏесалле вахана а ца хуьлу иза, я Ӏесалле лела вахана а ца хуьлу иза. Цуьнан бахьана хӀун ду хьуна аьлча, дукха долчу хьолехь, тӀех и кӀадвалар, дуьненан белхаш цуьнан дукха хилар, тӀаккха я цамгарца иштта цхьа бахьана царна юкъара валар ду иза. Цунах ду хьуна Муслимс дийцина хила долуш долу хьадисангахь, Хьанзалатас дийцина хила долуш долу хьадис. И Хьанзала пайхамаран сахьаби вара иза. Пайхамаре цхьацца белхаш дӀаязбойчу пийсарех цхьа пийсар вара иза. Цхьана дийнахь цо дуьйцу тӀаккха: «لقيني أبو بكر». Абу Бакр тӀекхечира шена. Цу Абу Бакр Сиддикъа элира шега тӀаккха: «كيف أنت يا حنظلة؟» Ай, Хьанзала, хьо хӀун деш ву? Муха ву хьо аьлла? Хьал муха ду аьлла хаьттира. Вукхо элира: «نافق حنظلة». Дера Хьанзала мунепакъалле ма вевза аьлла. Мунепакъалле вевза Хьанзала аьлла, ша шена мунепакъалла хетта гучуяьлла шена шегахь. Абу Бакра элира: «СубхьаналлахӀ, цӀена ву-кх дера, ахь хӀун дуьйцу? Ахь хӀун дуьйцу?» аьлла. ТӀаккха хӀокхо элира боху: «كنت عند رسول الله». Ша Делан Элчанна гергахь волчу хенахь, цунна хьалха хиъна Ӏаш волчу хенахь, «يذكرنا بالنار والجنة». Цо вайн ялсамане а юьйцучу хенахь, вайн жоьжахате а юьйцучу хенахь, «حتى كأنها رأي عين», ялсамане, жоьжахати вай бӀаьрга гуш санна хьал хуьлу шегахь. «وإذا خرجنا من عند رسول الله», Делан Элча волчу дӀавахча ша, тӀаккха шен доьзал, шен хӀусамнана болчу вахча, цаьрца вахьа а хуьлу, цаьрца забарш еш, тӀаккха шен белхаш, цхьацца белхаш вовшах бетташ, дуккха а хӀума дицло шена. Делан Элчанна хьалха волуш долу хьал, цо хьехам бечун хила долуш хьал ца хуьлу шегахь, ша шен доьзалца волчу хенахь. Дуккха а хӀума дицло шена, вицло ша, ийман лахло шен. До Элчанна хьалха волчу хенахь ялсамане цо юьйцучу хенахь бӀаьрга гуш санна хуьлу ша. Жоьжахате юьйцучу хенахь жоьжахате бӀаьрга гуш санна хуьлу ша. Ткъа ша ваьллачу хенахь, шен доьзалца висинчу хенахь, иштта ца хуьлу ша, мунепакъалла хьакхаелла шех олу. Хьажийша шайн бусалба вежарий. ХӀара сахьаби мунепакъаллех муха чӀогӀа кхоьруш ву хьовсийша. ХӀара кхеравелларг хӀун ду хьовсийша. Шен доьзалца охьахиъна, цаьрца вуьйлуш, дӀа ю велла кхеза, цаьрца забарш еш, жима хиъна Ӏаш аьлла. ТӀаккха шега мунепакъалла еана моьттуш ву хӀара пайхамар. Дела реза хуьлда царна. Ма цӀена хилла церан дегнаш. Ма даккхий хилла церан ийман, ша бусалба вежарий. Абу Бакр боху, хьажа Абу Бакр тӀаккха. Мел цӀена ву Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна. «فوالله إنا لنلقى مثل هذا», вай Дела вара, хьоьгахь долу хьал ма ду шегахь. Иштта ма ву ша, вахийта вайша Делан Элчанна тӀе аьлла, шен Делан Элчанна тӀе вахара ши. صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шаьш Делан Элчанна тӀе а дахана, тӀаккха Хьанзалас боху: «ХӀай Делан Элча, نافق حنظلة, мунепакъалла тӀееана Хьанзалатин, шена мунепакъалла тӀееана, Делан Элча». Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: «وما ذاك؟» Муха? И хӀун ду ахь дуьйцург, Хьанзала? Муха еана хьуна тӀе мунепакъалла? Дийца шега. Вукхо элира боху: «ХӀай Делан Элча, хьуна улле охьахевшина Ӏачу хенахь, ахь ялсамане юьйцучу хенахь, ялсамане бӀаьрга гуш санна, шовкъе хуьлу шаьш. Ахь жоьжахате юьйцучу хенахь, и жоьжахате бӀаьрга гуш санна, кхерало шаьш. Амма хьуна хьалхара дӀа а довла шаьш, дӀа а дахана шайн хӀусаме чу дахарчу, шайн бераш ловзадо шаьш, шайн хӀусамнано санна охьаховша забарш йо шаьш, шайн белхаш бо шаьш, белхаш бо шаьш, хьуна хьалха долуш санна ца хуьлу шайн хьал, дуккха хӀума хьаддуьту, хийцало шаьш дӀадахча». Элча, صلى الله عليه وسلم, цо элира боху: «Ахь динарг мунепакъалла дац, хӀай Хьанзала», аьлла, цо цуьнга элира боху: «والذي نفسي بيده». Шен дегӀ карахь долуш волчу АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю ша. «إن لو تدومون على ما تكونوا عندي وفي الذكر. Шена хьалха долуш санна, шу даиманна хилча-м, шу шена хьалха долуш санна, шу даиманна хилча-м, لصافحتكم الملائكة, малайкаш тӀе а оьхуш, шу дӀадийшина шайна, шу некъа доьдуш, догӀуш, оцу малайкаш тӀе а оьхуш, «Ассаламу Ӏалайкум, ай хьанех!» бохуш, шайн куьйгаш а кхийдош, шуьга саламаш лур ма дара малайкаш. Шу шена гергахь санна даиманна хилахьара. Делахь, ай Хьанзала, элира цо, ساعة ساعة. Цкъа иштта хуьлу, цкъа вуьшта хуьлу. Кхузза элира боху цо. Даиманна шена хьалха санна, шу хилалур дац шуна бохург ду иза. Даиманна шу иштта хилалур дац, шу дӀадаханчу хенахь, тӀаккха шайн доьзале хьовса деза, шайн забар яа еза, шайн даха а деза, шайн белхаш вовшахбетта а беза. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза мунафикъалла ца хилар билгалдаьккхира. ХӀара кхоалгӀачу декъанна юкъадогӀуш ду иза. Наггахь иза юкъара валар. Наггахь, тӀаккха Ӏибадатан цхьана хьайн беш хила болуш дика белхаш цхьа жима юкъара валар. Делахь юкъара ваьлла хьо, Ӏесалла лело вахана вац хьо. Я цомгуш хила хьо, я кӀадвелла хьо, жима ца догӀуш ву хьо, я хьайн доьзалца цхьаьна вахана ву хьо, иштта юкъара ваьлла ву хьо. Иза хӀора адаман хила йиш йолуш, мел дика ийман долуш валахь, цигахь хилаза йиш йоцуш боху бу иза, оцунна хьо кӀелоцуш вац, оцунна хьоьга бехк буьллуш бац, и бахьана долуш хьан ийман гӀелделла аьлла хӀума дац. Цундела, бусалба вежарий, хьалхара бахьана ийманаш дакъадаларе, иза вай деш хила долуш долу Ӏибадатангахь вай мало яр, вай кӀадо яр, вайна Ӏибадат даздалар ду. Цундела хӀинца тахана хӀораммо шен хьесап де: «حي على الصلاة», ламазе хьавола. «حي على الفلاح», декъала хиларе схьавола аьлча, хьо мичахь ву, хьо хӀун деш ву хьажий, тӀаккха хьайн дегӀана хьесап де хӀораммо. «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь, хьайна хезачу хенахь, тӀаккха хуур ду хьуна хьайгахь моццул ийман ду, тӀаккха хуур ду хьуна хьайн АллахӀ Дела моццул дукха веза. ШолгӀа бахьана хӀун ду, ай бусалба вежарий аьлча, тӀедогӀучу хутбангахь дуьйцур ду и шолгӀа бахьана. Иза ду хьуна: «عدم الانتفاع بالعلم». Хьайна хиъна долуш долчу Ӏилманца Дала хӀара боху, Элчано хӀара боху аьлла, хьайн хазаре бух болуш, хьан деана хила долуш долу Ӏилма, информаци, оцу Ӏилманца ахь Ӏамал ца яр. Иза шолгӀа бахьана ду вай дегнаш дакъадалар, Делах вай дегнаш хьакъ ма-дду Делах кхоьруш ца хилар. Иза, ай бусалба вежарий, тахана вайгахь долуш ду. Дала боху, Дала боху, Дала боху, Элчано боху, Элчано боху, Элчано боху бохуш дӀадуьйцуш ду вай, я вайна хазаре догӀуш ду иза, бух болуш къамелаш хьадуьйцуш ду вайна, амма цуьнца Ӏамал еш дац вай. И шолгӀа бахьана вайгахь долуш ду. АллахӀ Дала вайн гурбалахь цунах лаьцна вай дуьйцур ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дегнаш цӀандойла-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхералла лойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен дикачу цӀеначу лайшех дойла вай, бусалба вежарий. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.